diminta hanyo di mano kini. Bara bana, oi, ka taguah iman, aciak, oi, ka mancaliak nan iko ka rusak jiwo, nan ka rusak jiwo di mano kini. In, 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 in. Oh, sebentar, Pak. Oh, Erni. Bapasan, Bang Kabuik. Ka pasa dulu. Pulang lah, Bang, ini sebentar. Kecek Bang Kabuik, sampai mano ka ujiannyo, nan sampai taragak kawan-kawan dari Palembang. Ka pasa dulu, dari Bang Kabuik. Dari Amra, Dain, pulang lah tu mintuo ko baliak. Nan sampai bana taragak, sampai ka Kunjai. Jolah tu, arau. Dari Bang Kabuik, dari Amra, Sutan Taman. Lai datang di Palembang, jiwa lai dek Bang Kabuik, kan lai pulo nama, kan lai pulo di mano kini. Bara bana nan angkai taguah iman, jiwa lai ka lamah nampaknyo rusak jiwo nan kalau basiwo jo iko ka rusak jiwo. Ah, nah, labiah taragak rombongan Palembang lain. Dari Buyuang Limo ka Buyuang Malinteh, sampai bana lamo ko ka Gunjai. Ko pasan Buyuang Limo ka Buyuang Malinteh. Dari Bang Kabuik, Erni, sampai bana ka Gunjai. Aro lamo, kebetulan panarakan Bang Kabuik lo, ka Laguna. Bia dia siwai mandendangkan jiwa, duduaklah anak, oi, di nan arek lalai, di Palembang onde lai tibo. Kalau kaba girau jo nan kini dek amak, oi, acok-acok lah ka pagirauan dek mak, buliah mandapek dek amak, oi, induak kaseh. Saketek pasan Buyuang Limo, bapasan ka bakeh amak, tu baru tu amak namonyo, Mak. Sajak masalah pendek Buyuang Limo, oh, bagurau, Mak, sampai kini indak dapek-dapek. Ko pasan dari Buyuang Limo. Itu kan salah di Buyuang Rimbo, dek anak, oi, nan baintai, nak, oi, bini urang lalai, di ma ka dapek induak kaseh sampai kini. Iyo, yo. Ka Batu Balang dulu baniaik pulo dek anak, oi, indak jadi mak sampai ka subarang dek mak. Kalau basiwo jo inyo rusak ati. Naik jo lamak sana bulai. Oh, dah, ya. Nah, Saketek pasan Buyuang Rimbo ka Amah. Kalau induak kasiak nan maajak bagurau, iyo capek cadiak Amah. Tapi dek Buyuang Rimbo, dek Buyuang Rimbo nan bagurau, tu mah sampai kini. Ko pasan Buyuang Rimbo, lambek pakai. Kito baca. Karolah. Sajak dulu lah mangkatokan anak, oi, alah bajalan, babaliak-baliak lai. Indak juo niaik balangsuangan. Ka batibalah dulu ka balangsuangan dek anak, alasannyo ka rumah mamasang kurami ilalai, kironyo ado udang di baliak bawang. Kok dapek izin gurau di Palembayan, Bang Dayat, oi, kasiangan pitih ketek, oi, banyak-banyak lalai. Buliah taulang bagurau maso nan sari. Bara bana dacik jauah bajalan, Bang Rozi, oi, nangko ati ketua, oi, nan taragak lalai, indak diagak ibadah bana dingin hari. Naiak jo lah Inel sanak gulai. Bapasan Bang Dayat Buyuang Rimbo ka Inel. Oh, Nel, nan pitih ketek lah basiang. Cuma malam ni undangan dari Palembayan. Apo lah izin, nan pitih ketek lah basiang. Sudah tu dari, oh, Kayo, lintas Batam. Kapatang tu lah lagu nan iko. Saketek pasan ka Uncu Pia. Banyak Uncu Pia ka jadi apak kadai nyo. Alun jadi ari Uncu Pia lah lalok. Bakecek lah Kayo, lintas Batam. Ko pasan ka Uncu Pia lah. Kito baca, arah-arah. Oi, dek kanyang kapatang gurau disangka dak kayo, oi, mangko kini Uncu Pia inyo lalok lalai. Oi, nan dek gaji kapatang, oi, alah abih. Jikok kini Uncu Pia ka dibaco dak kanduang, oi, indak sampai niatnyo onde ka Solok lalai, mangko dicari dek inyo urang balaki. Iyo, dari Akia. Papanjang jo lah haro lamo ko dai. Nah, samo dapek taragak basamo. Oi, dek Aciak nan kanduang, oi, mampapanjang lalai, oi, dek Bang Dayat. Malam ko dek oi, Putra Salo, Uncu lai ado. Oi, baniaik, oi, Aciak ka Batu Balang lalai, oi, lai ka langsuang, oi, sudah iko lalai, alah banta kapatang ko nyo pulang pulo. Saketek pasan Aciak ka Iya, banyak kawan Iya, sabana baniaik Aciak, ya. Ko pasan ka Iya, kito baliak, karano. Ada mana ya? Ya, dari Cempo Bawa Putra Salo. Nai jo lah Iya dah, ya. Sampai mana Iya ka Gunjai. Ya, ruponyo ya, pasan Aciak dari masuaknyo ka dalam kain saruang di Batu Balang. Ko pasan ka Iya. Kito panjang. Gadang Arau Lamo. Ka nampak dia. Oh, kecek Bang Bra. Nan ciek kini nampak dia. Kama banguro mambaokan saruang kali. Kito baca, karuan. Oi baraja, oi ciek barusuah-rusuah lalai, oi. Sabab induak kasek ka bacari pulo lalai. Nian lah bana Bang Amra tu urangnyo. Baanyo den lai memang indak ka rusuah lalai, oi. Nan baniaik dulu kabake ambo lalai, oi, akak denai pulo nan digaduahnyo. Dulu baniaik dah ciek ka saruaso nan kanduang, oi, baru sajo urang batu balang maunyokan, lansuang sajo dah ciek banta pulang. Oh, nah, bialah sakarek. Bapasan aciak ka inyo. Patukian aciaknyo dibuka siko lah. Malu aciak, pulang saciak beko. Ko pasan ka inyo lah. Kito baca. Jikok dah ciek kini ko onde pulang Bang Bosi ai, samo sajo dah ciek onde jo ambo lalai. Oi, dek lai samo onde arah wak pulang. Saketek pasan ka inyo. Nan pokoknyo, jan dibuka tukiah ciek, samo malawak pulang. Ko pasan ciek. Jikok tak namuah onde coki babukaan dah ciek, oi, tantu ado dah ciek, oi, seo tabiang. Oi, tantu ado kini ko panutuik. Ah, saketek pasan ciek, ko seo tabiang tu ka pulang. Inyo ka tahu. Ko pasan ciek, kito baca, kawan. Jikok pulang itulah gaji manurun dah ciek, oi, nan kok kini ko denai sadang barendang lalai. Kok ndak ado seo tabiang pantun maluncua sajo.